Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadil hadr jamil khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa ahbabiyati sahabah wal qarabah minal muhajirin wa ansar wa jami'i tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. ثم الحاضر جميع الأولياء والشهداء الصالحين ثم الحاضر جميع المصنفين والمؤلفين وصنف هذا الكتاب ثم الحاضر جميع أساتذتنا ومشايخنا وحاضر جميع آبائنا وأمهاتنا شهدوا لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Lajengaken bab ingkang wingi cuma saderenge niki sekalian istihlal. Kebetulan rutinan teng mriki agenda 1 tahun setiap malam Sabtu Pon. Iku pun dicatat agendane 1 tahun. Mugi-mugi kita sik panjang umur Allahumma amin. Insyaallah nek empun enten catetane selama kula tasih sehat, mboten enten uzur syar'i, mboten ditimbali yai, nggih tetep insyaallah diusahakan berangkat. Cuma insyaallah Idul Adha paling libur 1 kali. Soalnya 4 hari yang lalu Mofa visa kula mandap dados tahun ini insyaallah ngelampahi haji dados benjing Idul Adha. Nek ngersane libur nggih monggo, umpami mboten libur berarti kersane diisi kali ustaz-ustaz pondok mboten napa-napa kantun mlajengaken. Kula piyambak ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Kullu amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi kula jenengan betul-betul aid, betul-betul merasakan aid. Id niku dari masdar aud, fi'il madhine ada. Aud niku cara artine bali. Ulama-ulama berbeda pendapat, enten sing ngarani kembali suci. Enten ingkang darani aud niku ya kembali, maksudnya kembali niku kula jenengan niku asline gadah KTP penduduk swarga. Dadi kuwabeh wong Islam niku gadah KTP penduduk swarga. Tapi kadang bedigasan. Dalam waktu setahun ngeten iki ya ono ae salah. Akhirnya kalih Gusti Allah saking Rahman Rahime Allah yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Akhirnya saking welase Allah kula jenengan kanggo nambani bedigasane karo Gusti Allah dikongkon poso ulan Ramadan. Sehingga sak poso ulan Ramadan iki dosa-dosa kula jenengan dilebur, sing asale wis uripe butek terus sakniki balik KTP-ne bening mboten butek malih. Allahumma amin insyaallah. Pun sakniki ngaji fikih nglajengaken ingkang wingi badha tayamum faslun wa kullu ma'in kharaja minas sabilaini najisun illal maniyah. Semua sesuatu yang cuer niku cair. Segala sesuatu yang cair yang keluar dari 2 jalan kubul dan dubur itu hukumnya najis. Contohnya barang ingkang cuer yang keluar dari dubur dan dubur contohnya napa? Air kencing. Contohnya napa malih? Kok ya wis pokoke ngono kuwi lah. Semua yang tidak padat yang keluar dari kubul dan dubur itu hukumnya najis. Terus semua
annal munfasila am batinil hayawani nau'ani. Bapak Ibu, yang keluar dari tubuh kita itu ada dua macam. Yang dari dalam keluar itu ada dua macam. Yang pertama, yang keluar dan tidak berubah. Seperti keringat. Seperti napa nek ngarani keringat terus loab niku air mata. Loh, barang sing kaya keringat, air mata niku tidak dihukumi najis. Karena secara dzatiyah dia tidak berubah. Sing nomor kalih dia berubah. Contohnya kados dene puyuh, contohnya kados dene napa nek ngarani saliyane uyuh napa? Darah, terus utah, niku mudah berubah. 5 menit mawon berubah. Cara utah keluar, saniki rupane putih, 5 menit rupane jadi kuning. Bahkan kok dadi tambah ireng, mudah berubah. Lah, barang sing berubah niki najis. Nek teng mriki rak segala sesuatu yang cair yang keluar dari kubul dubur. Lah nek utah niku najis napa mboten? Loh, kok meneng sampean gak tahu mutah to, Bu? Utah niku najis napa mboten? Najis karena dia keluar dari dalam tubuh dan berubah. Sing menyebabkan najise niku istikhalahnya. Istikhalah niku perubahannya. Darah, utah, terus uyuh, ya kencing niku mletemu wong Jawa beran. Niku berubah, niku hukumnya napa? Najis. Niki sebagaimana ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika enten tiyang Arabi alladzi bala fil masjid. Ketika ada orang Arabi nguyuh ning jero masjid. Tapi masjid zaman Rasulullah itu mboten marmer kados ngeten niki. Masjid zaman Rasulullah niku wedi. Tapi bukan berarti terus mamer bu hukumi bid'ah ngono ya ora lho ya. Soalnya ada di Indonesia juga ada saking itibake karo Kanjeng Nabi bahwa yang tidak pernah ada dalil dilakukan Rasulullah maka dihukumi bid'ah. Akhirnya masjidnya iku yo dikai wedi, Pak, ora dikai marmer. Iku yo anut tapi kebacut. Nggih. Ana wong Arabi nguyuh ning jero masjid. Haitsu amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasubbu dzanuban mimma in alaihi fasubba. Akhirnya Rasulullah memerintahkan untuk air kencingnya orang Arabi niki disiram nganggo banyu. Itu menunjukkan bahwa air kencing niku hukumnya napa? Najis. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hadis yang lain, soalnya kemarin ketika anak-anak mengupload kajian takrib ini, jangan ikuti kiai, ikut langsung sama Rasulullah. Makanya sebisa mungkin yang diutarakan oleh Abu Suja niki kula sarengi kalih sarahipun Kifayatul Akhyar niki hujah-hujahnya Abu Suja ini dibarengi kali hadis-hadisipun Kanjeng Nabi. Dalam hadis yang lain, annahu sallallahu alaihi wasallam marra bi qabraini faqala innahuma yu'adzabani. Rasulullah jalan-jalan Bapak Ibu ketemu 2 makom, 2 kuburan. Kemudian Rasulullah mukasyafah. Rasulullah pirsa nek kubur loro iki disiksa sampai Kanjeng Nabi dawuh innahuma yu'adzabani. 2 orang yang ada di dalam kubur ini disiksa. Fakana ahaduhuma yamshi bin namimah. Lah kenging napa ya Rasulullah? Kanjeng Nabi cerita, yang satu ini disiksa karena setiap perjalanannya itu penuh dengan adu-adu. Senengane ngedu tangga. Wong wis apik-apik rukun didu. Kae jere kae lho ngene sampean jere kae ngono.
Akhire ki karo iki adu-adu. Teng mriki ya ana wong sing seneng adu-adu ngoten. Tapi muga-muga wonge ora ngaji. Muga-muga. Mangke nek antum mangke mawon enggak? Mangke mawon. Mangke mawon. Kulinano nek wae majelis ilmu mawon. Engko nek dene mangan sak piturute mangke badhe ngaji. Dikulinakno. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Masa ngaji sak jam ketelak sampai semaput cah. Ya engko takzim ae engko wae. Nggih. Nggih, kulinakno. Tekon dine cerita mau. Iya, adu-adu. Makanya dalam bahasa puasa niku enten saum, enten siyam. Poso niku bahasa Arabe ana saum, ana siyam. Tapi Gusti Allah memilih kata-kata siyam. Kutiba alaikumus siyam. Niku bedane napa? Nek saum niku ya poso, ngempet barang sing batalke poso. Tapi ora ngempet barang sing iso nyebabno ilange ganjarane poso. Kaya adu-adu. Kaya mbuduni wong. Kaya fitnah. Lah, ora mangan, ora ngombe, ora jima, tapi jek adu-adu dhek nglakoni saum. Tapi nek ora adu-adu, ora nglakoni barang sing ngrusak ganjarane poso, dhek ora saum, tapi napa? Siam. Jenengan winginane saum napa siam? Alhamdulillah nek siam. Mulane sak badane Ramadan diarani ulan Syawal. Syawal niku artine peningkatan. Tahajud biasane winginane trawahe 20 apa 8? 20 berarti bar ya meningkat tok. Ngaji meningkat. Sedekah meningkat niku Syawal. Sing zaman Ramadan orang ngrasani berarti Syawal terus kok ngrasani piye? Ya diterusno praine kok diterusno ngrasanine. Sing prai diteruske. Niku jenenge napa? Syawal. Pun kula lajengaken. Kanjeng Nabi lewat makom. 2 makom Rasulullah bersabda innahuma yu'adzabani. 2 kubur ini disiksa. Kenapa? Yang pertama ini dia berjalan di muka bumi ini senengannya adu-adu. Mengadu domba. Wa amal akharu fakana la yastatiru minal baul. Yang kedua, ini disiksa karena dia tidak bisa menjaga dari kencingnya. Jadi gampangane ora cewek utawa cewek tapi ora suci. Itu menunjukkan bahwa air kencing itu hukumnya napa? Najis. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian innama tagsilu thawbaka minal bauli wal ghaiti wal madhi wal qa'i. Dalam hadis yang lain Rasulullah mengatakan kepada Ammar bin Yasir, "Hai Ammar, sebaiknya kamu innama tagsilu thawbaka. Sesungguhnya kamu harus mencuci bajumu dari kencing, dari tai, dari madhi, dan dari uta. Berarti kemudian disimpulkan oleh Syekh Abu Suja bahwa kullu ma'in kharaja minas sabilaini najisun. Semua yang cair yang keluar dari kubul atau dubur hukumnya najis. Di sini dicontohkan ada madhi. Ngerti madhi nggih? Apa madhi? Ngerti Fajar madhi ku apa? Madhi ku kowe krasa syahwat terus metu banyu bening kaya iler, lha kuwi jenenge madhi, kuwi najis. Ana wadi. Wadi kuwi rupane ora bening tapi putih butek. Itu keluar setelah kita kencing. Jadi nguyuh wis rampung dicewoki tetak cerut ki apa neh. Lah kuwi jenenge wadi. Saat kapan wadi itu keluar? Saat orang itu merasa kewesel bangkeane. Biasanya sing tukang ngene iki tukang guluk, tukang jahit, pokoknya tukang sopir, sing lungguhe suwe, kiai barang kuwi gampang ngetokno wadi.
Sopir yang ngono. Nah, iku nek krasa bangkean puwegel bar wudu kok metu keluar itu namanya wadi dan itu hukumnya najis. Semua yang keluar dari kubul dan dubur yang sifatnya cair hukumnya najis. Bukti bahwa madhi itu hukumnya najis. Itu Sayyidina Ali pernah kuntu rojulan madzaan. Sayyidina Ali mengatakan aku itu termasuk laki-laki yang sering lelah dan mengeluarkan madhi. Fastahnya itu an asal Rasulullah, tapi aku malu untuk bertanya kepada Rasulullah. Jadi Sayyidina Ali mengatakan aku ini laki-laki yang sering mengeluarkan madhi, tapi mau bertanya kepada Rasulullah aku malu. Fa'amartu al-Miqdad. Akhirnya aku jaluk tulung Miqdad untuk menanyakan kepada Rasulullah. Fasa'alahu faqala yaghsilu dzakarahu wa yatawaddo. Sayyidina Ali ku isin. Arep tangklet mara tuane isin. Akhirnya merintah nyuwun tulung Miqdad. Tolong tanyakan kepada Rasulullah, madhi itu bagaimana? Akhirnya Miqdad bertanya kepada Rasulullah, kemudian Rasulullah mengatakan, madhi itu basuhlah zakar, kemudian baru wudu. Berarti dari sini kita mengambil kesimpulan madhi hukumnya apa? Najis. Semua yang keluar dari kubul dubur yang sifatnya cair, hukumnya najis. Kecuali mani. Kecuali mani. Ono madhi, ono wadi, ono mani. Ono cah cilik iki ora paham cah cilik iki mani iki apa ora paham iki anake Pak Hadi. Kak Ndom paham ya? Paham. Mani ku ya mani. Piye nek nerangno? Baunya beda. Ketika keluar beda. Terus bentuk fisiknya beda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal maniyu fahuwa najisun am tahirun. Lah sekarang mani itu hukumnya suci atau najis? Suci. Ayo, mani ku suci apa najis? Suci. Binadri ingkana minal adami fa fihi khilafun bainal a'immah wa fi madzhabina tahirun. Mani itu dilihat dari bentuk fisiknya, kalau mani itu keluar dari manusia, maka ada ikhtilaf di antara para ulama. Ada yang menghukumi najis, cuma madhab kita, madhab syafi'iyah, madhab syafi'i, maka madhabuna, madhab kita mengatakan mani itu hukumnya suci. Tapi bukan berarti suci ini terus kakdom, terus kumpul karo bojone, terus metu mani, terus sarungnya langsung digawe. Ya orang ngono. Nggih. Lah mani itu hukumnya suci. Lah terus sarungnya ngetok gambar pulau. Terus langsung digawe salad. Ya tidak seperti itu juga maksudnya. Artinya yang mendahului mani itu ada madhi. Lah ini madhi itu hukumnya apa? Najis. Maninya suci, madhinya najis. Makanya nek ono sarung gambar pulau, ya ganti sarung yang lain, ojo digawe salat. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi dzahaba ilaihi Malikun wa Abu Hanifah annahu najisun wa hujjatuhuma ru'yatul ghusli wa lafdhuha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilul maniyya tsumma yakhruju ila sholati fi dzalika taubi. Adapun Imam Malik dan Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa ini hukumnya najis mani. Sebagaimana riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu membasuh mani, kemudian baru keluar dari sholat, yang mani itu ada di dalam pakaian. Ya ini perbedaannya. Hadisnya podo, tapi perbedaannya beda. Riwayatnya Rasulullah itu punya pakaian yang di situ ada maninya. Kemudian diceritakan oleh Sayyidah Aisyah pakaiannya ini dibasuh, setelah dibasuh baru dipakai. Mazhab Abu Hanifah dan Imam Malik, oh itu berarti maninya najis. Cara Imam Syafi'i tidak, maninya tetap suci.
Sehingga melahirkan manusia yang suci. Lah kok Kanjeng Nabi ngerok, oh sing dikerok iku dudu manine, sing dikerok iku mensucikan madhinya. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin dari sini ada pertanyaan tentang semua yang keluar dari kubul dan dubur yang cair itu hukumnya najis kecuali mani. Pun kula lajengaken nek mboten enten sing tangklep. Nggih. Mati. Lah nggih. Karena percampuran mati dan mani inilah pakaian yang terkena mani pun harus dibersihkan. Kecuali mani yang keluar dari anak-anak yang belum balik. Apa ya? Latihan balik kok latihan balik. Pokoknya ikhtilam, bahasa Arabnya ikhtilam, nyipi metu mani. Anak belum menikah, ya toh? Belum menikah, roh-roh kok metu mani. Otomatis itu tidak didahului oleh mati. Kalau memang tahqiq tidak didahului oleh mati, ya tetap hukumnya suci. Tapi kita selayaknya harus berhati-hati. Wong jenenge metokno mani iku mesti ana syahwate, biasane wong ana syahwat dibarengi karo mati. Makane sarung klambi sing kecipratan mani lebih baik disucikan dulu sebelum digunakan untuk sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghuslu jami'il abwali wal arwati wajibun illa baulas sabi alladzi lam yakul at-ta'ama fa innahu yathuru bi rasyil ma'i alaihi. Membasuh semua kencing dan tai. Tai apa bahasa Indonesiane ya? Tinja, lho bener tinja wi lho kok. Kotoran iku yo akeh. Membasuh semua kencing dan tinja itu hukumnya wajib. Itu hukumnya wajib. Kecuali bayi laki-laki yang belum makan kecuali air susu. Maka tidak wajib membasuh tapi cukup nyirati dengan air. Nyirati dengan membasuh itu dua hal yang berbeda. Mangke kula terangake. Wa amma kaifiyatul ghusli fan najasatu taratan takunu ainiyatan aitu syahadu bil aini wa taratan takunu hukmiyatan. Ay hakamna 'alal mahalli binajasatihi min ghairi antara ainan najasati. Fa in kanat an-najasatu ainiyatan fala budda min izalatil aini mimma hawalati izalati ma wujida minha bain min tu'min walaunin warihin. Ini ada yang praktek enggak ya? Ada tisu enggak, Kak Dom? Atau kertas apapun. Bagaimana cara membersihkan atau membasuh najis? Baik kencing atau tinja. Ini baik kencingnya manusia atau kencingnya binatang. Baik tinjanya manusia atau tinjanya binatang. Binatang yang paling seneng nelek apa? Cecek yang paling nelek. Lah yo cecek sih. Yo. Ono ireng-ireng iki apa kok ketonan putih? Ono ireng ketonan putih. Lah itu telek cecek. Membasuh semua kencing dan tinja itu hukumnya wajib. Telek lah iki kene ngono. Aman ngono. Nah. Pinggir cagak ngono. Oke. Anggepen niku ana cecek raksasa. Nek sing sakmono telek apa kuwi? Telek tekek. Oke. Kok mulya men. Mosok telek dikeian. Lah, kalau wis kek ning kene nek ngono, aduh men. Lah, kelihatan ya.
Misalkan ini telek cecek atau telek tekek. Wes to ning kene wae kon praktek kok. Kalau ada bentuknya, ini namanya ainiyah. Berarti najis seperti ini namanya najis ainiyah. Kalau najisnya ainiyah mutawasitoh, maka yang dilakukan yang pertama adalah dengan menghilangkan ainiyahnya menjadi hukmiyah. Berarti piye carane? Diambil. Set. Ainiyahnya diambil sekiranya rasanya, baunya, warnanya tidak ada. Berarti didilat. Ya ora ngono maksudnya. Kok dilat bering rasanya telek cecek piye? Ya enggak. Sekiranya kita bisa memperkirakan bahwa rasanya, baunya, dan warnanya sudah hilang. Ini sudah menjadi najis hukmiyah. Kalau sudah menjadi najis hukmiyah, berarti tinggal ghuslu. Kok ora? Iki kan wis najis. Dimben, diguak ning tempat sampah, terus tipet hukmiyah iki ditengeri kapur. Ditengeri kapur supaya gak diliwati bocah-bocah kuwi. Sret. Kemudian disiram, sret. Sebanyak apa menyiramnya? Sekiranya tempat najis mahallun najasah, tempatnya najis, ini terlewati air. Srit. Kliwat. Ya wis pokoke ngono ya. Tapi paham maksudnya ya? Nah, itu namanya ghuslu. Kecuali air kencingnya anak laki-laki yang belum makan kecuali air susu ibunya. Urung didelang gedang, urung didulang bubur, urung doyan sate. Nah, itu anak kecil najisnya itu najis paling ringan. Tidak harus melewati batas. Jadi iki sapa? Iki tur. Nah, iki anake sapa sing nguyuh iki? Ya, ora, kurang cilik, kurang wis mangan apa-apa. Sing urung mangan apa-apa. Berarti kan bayi kecil itu loh. Bayi kecil itu pipis tir misalnya. Lah, ini ada pipis sama caranya. Ini ada ainiyah walaupun najisnya najis paling ringan, ainiyahnya diambil. Set. Diambil. Lah, ini najisnya anak kecil yang belum makan kecuali air susu ini tidak harus sampai membasuh, melewati batas. Pokoknya nek kena banyu najan diciprati tok sudah dianggap suci. Paham nggih maksudnya nggih? Oh, alhamdulillah wis padha ngerti kabeh. Summa syurutu thaharati ayuk saba al-ma'u 'alal mahallin najis. Syaratnya sesuci itu yaitu ketika air itu diratakan di tempat najisnya. Jadi namanya membasuh itu bukan berarti terus guyang banyu sak bak, bukan. Tapi tempat najis ini sudah terlewati air, itu sudah dikatakan membasuh. Oke, dilanjutkan. Wala yu'fa an syai'in minan najasati illal yasiru minad dami wal qayhi wa ma la nafsalahu sa'ilatan idza waqa'a fil ina'i wa ma tafihi fa innahu la yunajjisuhu. Najis yang sedikit itu tidak diampuni. Jadi najis iku sithik karo akeh padha wae tetep dihukumi najis. Sampeyan ora kok Kak ono telek cecek iku ning klambemu. Sithik ae kok gak apa-apa. Jadi najis itu sedikit dan banyak hukumnya sama. Tetap dihukumi najis. Kecuali sesuatu yang sedikit dari darah.
geteh tapi sithik. Allahu Akbar. Dadak ning kene ana udun, petundu. Udun metu geteh. Tit. Apakah najis? Najis. Tapi dimakfu. Dimakfu itu dinapake diampuni. Maksudnya diampuni tidak dianggap membatalkan sholatnya. Contohnya kaya geteh apa neh? Nyamuk. Tapi nyamuk niki nanti di belakang ada ikhtilaf. Karek iku getahe mbok teblek apa nyeplus dhewe. Allahu Akbar. Terus serut. Wah, ini ikhtilaf. Ada yang menganggap tidak diampuni karena ada unsur kesengajaan, ada yang menganggap diampuni karena walaupun sengaja yang sifatnya daruri. Tidak diampuni najis yang sedikit kecuali sedikitnya darah, nanah, dan binatang yang tidak punya darah yang mengalir ketika disuwek dan jatuh di dalam tempat air atau sejenisnya dan mati di situ. Fa innahu la yunajjisuhu. Maka binatang itu tidak menjadikan najis. Contoh, semut ceblok ning gone banyu sing digawe wudu. Maka air ini tetap hukumnya suci. Contohnya sak liyane semut sing sak liyane semut sing ora duwe geteh ketika mati. Cecak, kecoa, laler, terus kalajengking. Orang-orangnya yang geteh itu lah. Orang-orang coro, walah. Oh, apal bangsa sak jenis ini. Nggih, itu semua bila jatuh di tempat air, misalnya yuk, sampean gadah toko. Waduh, minyak langka. Terus sampean tuku rong drum pisan. Untuk membantu tetangga, sekalian kolak kathah, terus keceblokan cecek. Minyak gorengnya keceblokan cecek. Lah niki hukumnya najis napa mboten minyake? Hukumnya najis napa mboten minyake? Tidak, fa innahu la yunajjisuhu. Hewan yang tidak ada darah ketika jatuh di tempat yang suci, wadah sing suci, mbah minyak, mbah banyu, maka binatang ini tidak menjadikan minyak atau airnya ini menjadi najis. Wes didol wae gak apa-apa. Keceblokan norong-norong, keceblokan coro, keceblokan jengklong. Waduh, minyakku najis kabeh. Tidak. Ngoten niku tidak dianggap napa najis. Wah, itu akal-akalane ulama, enggak ada hadisnya. Tak bacakan hadisnya. Idza waqa'a adzubabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Idza waqa'a adzubabu fi syarabin ahadikum fi syarabi ahadikum falyagmishu kullahu summa liyazra'hu fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhari syifaan rawahu al-Bukhari. Rasulullah dawuh ketika ada minuman kemudian keceblokan laler. Maka laler iki petelno pisan. Terus setelah tenggelam angkat, ambil. Maka minumlah. Karena di dua sayap lalat itu satunya ada penyakit, satunya ada obat. Berarti kira-kira nek lalere ceblok ning ombenan dicelupno iku mati napa mboten? Ya karek banyune panas apa dingin. Nek banyune panas mesti mati. Nek teng mriki dicontohno banyune anget. Kalau anget berarti mati. Kalau mati mestine laler bangkai lalat itu najis, tapi najisnya dimakfu. Sama seperti
Akhirnya dikiaskan semua binatang yang tidak punya darah yang mengalir ketika dibelah, maka dia tidak membuat najis tempat air atau minyak atau yang lain. Dari sini ada pertanyaan.